Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndipo programu imene muli ndine yokusemwale komanso ndi mzangayo Alfred Chauwa ndikulandire na Chauwa. Mpulogalamu yathu imene yakuswa tili ndi nkhani zathu ziwiri. Yoyamba tikhala tikukambirana nkhani ya Amuthalika. Nthawi yayitali atasowa pano atulukira. Inu mmayitsatira bwino nkhani imeneyi ndipo mukhale mukutiuza zambiri. Nkhani ina imene tikhala tikukambirana ndi ya zitukuko zimene President Chakwera wachita makamaka ku chigawo chakumpoto. Inu mukuzitsatira bwino. Tiyambe ndi Amuthalika. Mwavanji za Amuthalika Achauwa? Ndizoona. Choyamba tiyambe kuthokoza. Chabwino. Tithokoze Amuthalika. Kwa nthawi yayitali Amalawi akhala kufunsa. Okay. Kodi iwowa ali kuti? Kodi iwowa ayamba liti kupanga kampeni? Okay, chabwino. Mudziwa akhala akungotuluka basi kulowaso. Chabwino. Sadaoneke. Tiyamike dzana. Chabwino. Anatuluka. Okay. Apanga akumana ni wanthu. Pansipe. Okay. Komanso patanki. Chabwino. Kenaka akapuma kuimba kwawo. Dzulo anyamuka ulendo kunzuzu. Chabwino. Akumana ni wanthu pa roundabout. Ukapuma Kunzuzu kumeneko. kumzuzu kumeneko. Chabwino. Ichi chimene chimafunika mu democracy. Chabwino. Dzulo li ayu alengeza una kuti abwera. Okay. Ndipo akhala akupanga monitor masankho amene zina zimene amaona ni ziti zimenezi. Sitikufuna ngati dziko pamala zaine kuti iyayi masankho asadende bwino kuti wina sawa manga kampeni. Chifani nkhani imene nimafuna dzifunsa kuti kodi Amuthalika kusatuluka kapena kutuluka mochedwa atha kumakanena patsogolo mati yayi ine naluzo ifoti sinimapanga kampeni. Ndi zimene tunena pano. Kunena kuti achite bwino kuti atuluke. Kuti asakapeze pona mizira. Kusatuluka mene kunalipo maononga zinthu. Chifukwa sitikufuna pamawa wina akawina. Yes. Wina apeze pona mizira. Kuti ayi ine nimagona. Ayi. Tikufuna kuti masankho awawa akhayeona kuti pasapezeke wina apeze pona mizira. Kuti iyayi kamuna wina mawopezedwa ayi ulibe ndipo alowa ndi wina aliyeso ukale kuti waluza bwino kugendedwa. IMCP kugira kumwe amagendedwa. Oho. Kuthola magendedwa kuti amagendedwa. Kwankulu wa chipani cha IMCP anaphera uthola. Kundira ndi atatu anaphera. Koma iwo apanga misonkhano yawo kunoko yabwino bwino. Chigawo chino chapakati. Kunchepa nchepo papa anavula zovala. Kundirani azimai mnaona makilipi mavideo alipo koma pano sikuti tingaine kuti tiname DPP kupanga zimotaka suka chabwino komanso opposition ose akupanga zinthu motaka suka ndiye pankhani lomwe president Chakwera akhala kulankhula sakonda ziwawa zoona so pasapezeke wina apeze pona mizira apite ku EU alengeza dzulo amachito wacha aliyese aende motaka suka kaya afuna apange kampeni madzi akapange kaya mumtengo apange kaya apanga usiku aende minanga endere koma nkhani imene inali waliwali masamba mchezo atapita kumpoto Amuthalika akuti sana weva kome wanthu angodutsa palata about sinudziwa kuti inunso mnaitsatira bwino nkhani imene. Ndene kuuza ni principle ina imene ilipo chabwino amati pakakhala kuti pali chete nkhani simunguwapatsa wanthu a fake news kaya mabweresa manong'onong'o chabwino. Amuthalika akhala ali kunyumba kwawo nthawi yayitali zinabweresa kuti pakhale ma speculations kapena kuti manong'onong'o kuti iwo asakupeze bwino mthupi akudwala chabwino. mwakhala mukuona zithunzi kuti apita kunja ndipo anthu ene kuti apita kukalandira mankhwala nthawi yayitali zimene zimwasiona sikuti ineyo simukudziwa Amalawi asakudziwa wina aliyesa akudziwa fazi zumaoneka hani ndione kuti ndiya street chifalo ko even ineyo nkuona kwanga simudziwa ngati ndinonoipa energetic palibe
Sunu zonga ndi mwina nkulako lankhula choncho kapena inu mnaona bwanji? Ndinawerenga pena pake. Chabwino. Azachipatala. Chabwino. Munthu akamafika zaka ngati zimene zili amthalika. Mthupi ndithu mumvuta. Umakhala kuti ndi matenda. Kuti ndi matenda ndi zakazo chuluka kwa zakazo matenda. Zaka zachuluka. So mene ngati zinali dzulo zija. Anadota anatopa. Chifukwa mtunda uja ngokuma kwemera zindambiri choko ilo ngafika umene ujawo. Koma nanga si nkhani imetu kwamba apa ni ya campaign. Ndi campaign. Yengati utopa ungopangitsa malala awiri. Nchifukwa chake amala yakhala kunena Chabwino. Amthalika anthu amakonda. Ndemene amakondera ndi bwino zinali bwino kumbuyo kuja akanampatsa nyamata. Okay. Chifukwa ntchito iyi si ntchito ya munthu wa zaka zambirimbiri. Ndi ntchito ya munthu amene ali mphamvu. Ali ni nyonga. Ntchito iyi imafuna nyonga. Chifukwa ngati ukhala kuti iweyo zaka zako nzambiri chifukwa ndi matenda kale anyamata azika kuyenda njonga. Nkhani iyi sikuti kunyozaso ya. Hayi sikunyoza sikuti programu yakuswa sikuti kanena akulu. Iyi makamba. Na zigogo watu. Nkhani iyi sikuti ikunyoza wina aliyesi pachikulire. Hayi. Koma nkhani iyi nena kuti ulendo ume oyenda kuchoka mulilongwe ukafika kumzuzu mwautali. Even ngati timatopa even ifeyo oti zaka zathu nzocheperapo. Yes. Kweni munthu wa zaka 80 chakuka. Chakuti. That's why umapezeka kuti kufika kuja ulephe even kuwevo ulephe nyamula manja. Chifukwa chotopa. Chifukwa cha ukalamba. Inde munthu uja tisaname. Zaka zija zachuluka. Chifukwa nkhani yolamulira dziko tisaname ni nkhani yayikulu. Chifukwa ena amayitenga chibwanabwana chifukwa chomafuna kuti aziseweretsa misonkho ya Malawi. Nkhani yolamulira dziko si nkhani ya masewera. Chifukwa amakuimbira foni 2 AM akuti wa excess zikukhanga kuti ku Zambia zino sizi ndeliwa akuimbira 2 AM iwo linkonono kuvuto kili makhali menelo ngasi chifukwa cha age yakula akuimbira umayenera kuti ufu 7 1 AM kwambiri usiku usamise call a minister agriculture fertilizer watsakamira pena pake afuna magriara ndipasele report pompano kuti AIP chika chino ali mota akupasele report usiku wamwe usiku mabasiti 1 mawa nukumana na civil society kuti anduna inu zili pati njedi iwe uli mkonono kiririki igwira sinchito amasewera ndeta apempha mthalika chabwino siti kufuna mawa anthu ayena kuti yayi aluza chifuna kuti samapanga kampeni apange kampeni ende ndithuka pa 27 wose kaya azikaniko wefa chifukwa chotopa nukalamba kuliko apangebe kampeni fukatu nkhani iyi sikulankhula chabwino amalankhula pa interview chabwino kuti anakumana ndi madotolo awo madotolo awo akuti awauza kuti physically fit wamuthalika madokota lodziwa ntchito amene auza kuti ali physically fit so tikuona ngati kuti ayende akafike momwe 27 ayende chifukwa nkhani iyi siyongolubwa nkhani iyi ndi yayikulu tikukamba za masankho masankho iwo alikalepo ndi afika kale kwasala sadiki kumakhala ambiri African Union wose amabwera ali muti so sitifuna kuti akalembe ripoti kuti uyu wawina chifukwa awa anangoenda katatu kafolo atopa zonse ziyendikhaye zofanana chabwino ndiye mwina anthu nkufuna umasokoneza chifukwa programu iyi ni yakuswakuswa pano tunena kuti sikuti tudana na muthalika ayi koma age ni matenda paokha nkulakwa olankula choncho ndipo sikulakwa umayiwala zinthu ili fakiti wale tili mthumba umatina isiya kuchipinda umakalipira mwana kwambiri mwemtengera weti yako kuyangana mthumba nuipesa mwana iwe andayipeza ne mthumba kwambiri chifukwa achipata memory imathawaso chifukwa mkuja umakhauli wakula zasokolekera mthupi chabwino so kumafunika ukhale bwino pena pake uzingopuma uzingoti tandipasi chakuti tandipasi chakuti chabwino basi iniwo muganiza kuti amuthalika alupanga zimenezi mwayiwoka kapena awupanga zimenezi chifukwa cha anthu ena pressure ya anthu ena amadziwa kuti akatenga ichawo sitidya akatengawo sitidya usenza kuti amuthalika amapezerera akatengawo
sitidya amapezerera wena anyamata chifukwa chaukalambawo kuti ayiwala ingizodina kuti ineyo nabweretsa kuti asayinechi aneotisingasaine nkhani yake ndimeneyo umakhanga tiwendesa ndiweyo koma amangota bwana lisi ya kabineti ija ndi sainani takusankhirani atasankhana anyamatawo pajamafuna wajenjiro ipa anyamatawo sainani apo bwana iwo chifukwa choti memole yathawa numaona ngati ausaina zipitise pa MBC akalengezi chabwino so sulamula ndiweyo amalamula ndi anthu ena ndiye amalawi akuonera programu iyi yakusokuswa muwalankhula amalawi pa ziganizo zimene tiyenekera umapanga ngati dziko nkoyenera usankha munthu onena kuti memole idaluzika kale amalawi tiapemphe apange chiganizo mmene iwo akufunira chabwino koma zinamba kuveka kale kuti chabwino ine nikangoti mwasankha uyu musakayang'anenso uyu mukayang'ane ndani ena alulankhula zimenezi ayambapo kale ndipo amalawi muzichenjera mmalafuija zimalankhulidwa amakhala kuona kutsogolo ndiye kuti amakhala kuti akambira naso kumbuyo amakhala akambirana kumbuyo kuti ifeyo uyuyu tingomututuluza koma sikuti na ameneyo so ndipo kufunika kuti apange ziganizo amalawi mene akuonera koma chimene chimachitika ndichoti munthu akafika age imeneyi zimavuta ni matenda kale zimavuta tibwere ku nkhani yathu yachiwiri chifukwa cha nthawi nkhani ya zitukuko zimene president Chakwera wapanga zimenezi tikhazika kwambiri kumpoto chifukwa kumpoto ino achauwa mutsatira bwino zitukuko zimene president wa dziko lino Dr. Lazarus Magathe Chakwera wapanga mwina mungotitambasulira ni zitukuko ziti zimene president Chakwera wachita kumpoto ndimaganiza kuti mwina msalafika pameneko chabwino chabwino ndikhanga ndinakudwani pang'ono ayi masukani mpulogalamu iyi yakuswakuswa iyi paja amphalika ali kumpoto yes ali kumpoto ndiye mwina ndimaona kuti mwina titatambasulawo zimene achita kumene kuku chifukwa pali zingapo zili zimene anthu akumpoto alakhanga ti apoyidwa phazi ni boma la DPP nthawi imeneyo chabwino so mwina ka 1 minute mwachita bwino ibweretsa nkhani imene ingokhala ngati mwachita bwino mwachita bwino ibweretsa nkhani imene nkhani isingakhale kutamaliza ayi tingwa iyambako lankhulapo nkhanza kapena kuti kusachitira zabwino anthu akumpoto anthu akumpoto tu ngokhumudwa chabwino DPP ambiri ngokhumudwa ndipo kulankhula zimenezi osati somuopa kapena munyengerera sikuti tikulankhula programu imene yakuswakuswa izi tukamba pazoona sikuti tikulankhula chifukwa chofuna kuti mwina tikome tikhale mbali ina iliyonse koma fact iyi ndiyo tivilingika professor wa research atuluka ndi fundo imeneyi chabwino 1 sadasankheko lanimate ngakhale Gudo Gondwe anali munthu wophunzira kopi doctor kane economics chabwino zikanatheka kukhala lanimate osamutenga munthu wanzeru ngati amene uja komanso wina aliyense kumene uja samusankhepo chabwino 1 number 2 sitifuna kuti tiyankhule mwina mosuliza mu 2011 inde sititchula anthu ake chabwino koma zidali ma newspaper chabwino kudatuluka mawu kuti DPP itha kuwina kopanda anthu akucha mpoto ndipo koma ulankhula kumene nkwabwino kuna tuka ma press statement odudula mpaka na DPP idafika pamenepo pomanena kuti iyo itha kuwina zisako opanda anthu akumpoto ndi inavuta nkhani imeneyi kwambiri so akumpoto ndiwo kumudwabe mpaka napano ali ndi chilonda chifukwa ni nkhani yayikulu imene chifukwa akunena ngati kuti akumpoto ngosaganiza zinakhala ngati kuti ngosafunika 2017 chabwino 2017 DP neto newspaper chabwino kunena kuti mpoto sungatuluke president
wina wandali anankhaso ziti zomwezo simtchwa dzina ayi chabwino sikuti tikulemekezana anene kuti iyayo koma programu imene ni yakuswa koma tingo kaba chilungamo chabwino kuti amanena kuti kumene kusingachokere president kuneso ma press statement chabwino odzudzula statement imene kuti ulankhula kunkoyipa ulankhula kogawa 2011 mukudziwa kazi imene inachitika anthu anaphedwa tu 20 mpaka pano kuli manda umene anthu 20 yomaliza lisi ndi ayitali kwambiri chabwino funa tikapangizo sezo chabwino tikabwera ku sustainable development goal number 4 okay imafotokoza nkhani yakufunika kwa maphunziro apamwamba chabwino komanso posakondera kuti uyu ni ndani posatengera zigawo koma kumene kujaku kudali kuta system kuta system tanthauzo lake tauza Malawi chifukwa amalawi apetsetse akati kuta system ndi chani tanthauza chani chifukwa imeneyi ambiri amangova mune pamoire sipa ndipena paliponse akati kuta system amapereka kota kapena kuti mulingo wa ana oti asankhidwe ma university chabwino olo mwana akhale ndi 10 points akaina kuti kumzuzu kuchoka anthu 5 akhala 5 kulibe zonena kuti poti wakhoza kwambiri upita uku zitheka akatenga wakutholo amene wakhoza 29 points amene ndi 30 points ndiye kota system DPP mapanga zimenezi ndi anabwera achakwera chabwino anati yayi zimenezi ayi izi zisizabwino izi nyasi izi ngati kukalonga kwakhoza ana okwana 200 ama 6 points osewo university apite ndiye ndikuzakuta system chabwino chifukwa amalawi samadziwa tisatenge mbuli ya 40 points niwipititsa kuchansa kole yes 60 points zikalisha ngombe zimene sizabwino chabwino ndiye tiyamike current regime yachakwera izi zikulibe zidapita zimenezi adazithetsa munthu akupita ku university ndi mmene iyeyo wakhoza chifukwa cha nthawi nikuloleni kuti tipite ku nkhani yathu yomaliza madzulo ano nkhani ya zitukuko zimene president chakwera wachita ku chigawo chakumpoto nikudziwa zilipo zambiri koma pano tingotchulako zochepa chabe zina tikhala tikupitiriza programu ifa tikumabwera pano tsiku ndi tsiku nzitukuko ziti zimene zachitika kumpoto ndi boma la Malawi Congress Party pasi pa utsogoleri wa uso labwino kwambiri moti tikuyamikeni chifukwa cha zimene zozo chabwino tifuna kuti tiuze mtundu wa Malawi chabwino koma nthawi ndikuyikayikira maminisi ndikupatsani 3 minutes ndikupatsani mungo yesetsa kuti chabwino nudziwa kuti zilipo zambiri zimene chakwera wachita kuchigawo chakumpoto lero dzulo vice president chabwino akhala ali ku Kalonga engineer Vitumbiko Mumba okay chabwino amene ali a running mate kumeneko tukuli mulu wazitukuko chabwino mwene ndi madabu anthu akamati boma ila chitanji kusuliza ena adambosankha ungokhala anthu adumbo tisasulize zona kukalonga kuli water project chabwino anthu amachita kumwa madzi amuzitapwi osakanizana ni zinthu zosakhala galu akumwa uko iwenso ukumwa uko chabwino mbuzi ikumwa uko iwenso ukutunga lichiko chabwino koma zimenezo zidatha ndi boma la chakwera ndipo boma lake ndi limeneli azimayi maukwati amatha chabwino chifukwa maana kuti ukutuka usiku ukupita kuti chabwino ukupita kuchibwezi pamene munthu akayang'ana madzi akuyang'ana madzi chabwino izizi zidatha chabwino ndi ulamuliro wa chakwera chabwino number 2 kuna rice factory chabwino ku rice factory mpunga uja mukudziwa kumene kujaku mpunga kale amango paka muntondo kuti basi ungodiukula timati udiukula kwathu muntondo timati udiukula
simene zija zinatha ndi boma ili chabwino kuli Nthola Ilola rice factory chabwino Nthola anthu akukalonga akusimba lokoma chabwino panopo amangopita ku Nthola ndipo tu simasera ni machine amphamvu kwambiri chabwino komanso manyumba apolisi azathu achitetezo ali mbwe chabwino amavika amasowa pogona chabwino kuli matechnical college kumeneko amanga kuli Wovwe irrigation scheme ili kumeneko ulimi wanthirira uja zili kumeneko akupanga osoma gesi kutiko kumenekonso ndiye list imwe tiduleke pamene Chabwino. zachuluka chabwino chifukwa anthu ena makamaka otsutsawo vuto nkusuliza amalankhula zinthu kodi tinetu samaona kapena list imene ndinayo panopo Mzimba Likoma Nkhatabe Mzimba Lumphi Chitipa pa Chitipa pompa yes pali pa stadium yomangidwa ni boma la Chakwera nkhani ya stadium ndi yankhule ndikuyang'ana amalawi chabwino ayang'aneni chifukwa programu yakuswakuswa amalawi amayionera kwambiri tikamatchula nkhani ya stadium ena amangoyankhula nkhani imeneyi kongofuna kuti mina amanyazitsa Chabwino. kukhala basi zampira stadium ini fundo 10 okay zofunika zimene tikhoza kuwunikira chabwino Number 2 minutes number 1 atsikana ndi achinyamatawa chabwino akamangokhala amakatenga matenda chabwino amapanga milandu insecurity umbava numbanda zimachuluka chabwino stadium ikabwera zonsezo zimatha amakhala biza achinyamata kumpira ndipo kumasewero masewero kuti decentralization chabwino fundo imene boma lachakwera limatsatira chabwino nkhani ya decentralization imafuna kuti imalimbikitsa kuti maboma azikhala ndi njira zopezera ndalama kukhonsolo komweko khonsolo kwako chabwino ndiye muboma mukakhala stadium ndiye kuti boma limene ndolemera chabwino chifukwa mipira ija amalipiritsa so that is for income generating activity nkhani ya stadium siyamasewera nchifukwa chake panchewu chabwino paliso stadium okay panopo ili mafinishing chabwino ine ndinapitako kumati kuti ndi panchewu pompano zimene zikuchitika ngati uli kublantaya stadium ya makolo si winanso amene akupanga zimene ni Chakwera ngase nimene zilili munthu wake ndi Chakwera chabwino chifukwa cha nthawi nkhani yayikulu nkhani yazitukuko yayikulu nkhani inja ikulu kwambiri tibweranso mawa list iyi tibweranso mawa pa programu yomwe ino Mzimbako tikhale tikulankhula naso Mzimbako khako ninazo 11 chabwino zoti kuti ziyambe nthawi sikwana zoona ndithu ndikuloleni kuti muyang'ane kameremene ndiye muwalankhula Malawi madzulo wano titatha zonse muumbe mkota kuti kodi amalawi akagone nditi ine tichoyamba ndithokoze kunena kuti amalawi ndi anthu abwino kwambiri ochangamuka amaoneka kunena kuti amava msanga sangalole munthu oti akuiwala kuti wayika jekete kapena wayika tayi pa khosi pake pomwe amalawi ineyo amandisangalatsa kwambiri santhu opusa ya ayi nditi ayi tidapenya ndi amalawi ndi anthu anzeru chabwino 16 September chabwino ndipo mpano asanyanyale chabwino akavote mmene iwo anadula chiphaso chawo chija akavote chabwino chifukwa kuvota kuja ndi mbali imodzi ya ufulu wawo chabwino kodi mkulako nena kuti muli pamene povotapo mkulako nena kuti munthu ofunika umvotera ni president amene akupanga zitukuko pano ni president amene ali ni mphamvu pano president amene akupanga zitukuko magawo onse mkulako lankhula choncho mkulako uku kusikulakwa chabwino ine maganizo mwanga ndimaona ngati kuti amalawi adzuke akavote chabwino koma zitukuko izizi zimafika zipitirire ehede chifukwa tinene zoona dziko ili lili pamoto kwambiri tiko kamba for example wasintha Lilongwe 5 seconds Lilongwe simasewera chabwino nimalankhula mobwereza tikumenda 5 minutes
Crossroads kaneko zomwe zikuchitika ni boma limeneli la Malawi Congress ndipo mpaka bwati pasi pa utsogoleri wa Dr. Lazarus Makate chakwera ngankulako lankhula choncho kuti uyu president ndithu ndiye mwe president wake amene akupanga zoona iye kwaita bwera mpaka tinjinga tija timaona mu TV timakhala ku Europa League tijati akamaliza mpira mmene tinjinga titi ngoti chabwino tabwera munotu okay chifukwa misewu njabwino mtawu chabwino chifukwa site na mapoto kuti mene tijati chabwino ndikanakonda kuti zinthu zimenezi zipitirire chifukwa wina akabwera auza kuti msewu uti mafati pangewu takhasula so kuti zipitirire zitukuko boma lomweli ndipo president ni yemweyo nkulako lakula choncho ndipo tu vuto ndikaniso chabwino chifukwa sinanga ku DPP kuja ambeke yakonza utsogoleri kulibe utsogoleri akula kulibe utsogoleri chifukwa tiavotera koma kuti vuto ne kuti zitheka chifukwa ndiye kuti what it means ndiyankhule zimene ndiyo yana kamera sikuti tikudana na Mutharika ni mafani pamene ponde mwakhazikapo kwambiri sikuti tudana ni munthu pano sikuti tikudana na Mutharika situdana ni Mutharika ni zika ya Malawi monga wina aliyese Mutharika ali ndi ufulu oyima pampando wina uliwonse koma nkhani ni energy utsogoleri umafunika uziganiza uzidziwa kuti neka cholembera pasipa osati uziti ayi nipaseni cholembera kwina cholembera chili pomwe president umafuna mphamvu zake zikhale za mwanonera pati kwambiri chifukwa si ntchito amasekera chifukwa ndiye kuti akamata 5 years akhala ndi zaka 93 chifukwa paropozi 88 chabwino kuti at 93 even at 92 chabwino pakhala energy imene ikufunika to drive the social political status of the country chifukwa kuti economy mulipomwepo nthawi yatithera koma mulipomwepo naona kakilipi kena mtsogoleri umachito anyamata umachito yika manja ukuku awo numachito mkweza mtsogoleri kuti bisagoni watu tifike mpaka na pamene tiye tapatse mwa achinyamata tina achinyamata ambiri chabwino in fact mawano omaliza tithokoze kunatitana chabwino zikomo kwambiri zikomo tikatere ndiye kuti tamaliza so program imeneyi inali yofunika kwambiri imene tsiku ndi tsiku tizibwera pano kukaswa zosiyana ndipo ndikuyamikeni achauwa chifukwa chobwera program imeneyi yakusokusa zikomo kwambiri tikatere ndiye titamaliza zonse zimene tinakukozerani kuno ku Blantyre m'malo mwa ife tonse goodbye osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.